kan? Nyan untuk tatupat takbiratul ihram itu ada 14 cara membaca takbiratul ihram yang benar. Meunyoe 14 kan hana mungkin jinoe. Kukheun nyang 14 mantong hana siwatée lé. Nah, jadi insya Allah singoh pajan-pajan na watée, jeuet tatupat, sama-sama tatupat. Itu takbiratul ihram ilée. Sabab nyoe wajéb meunoe kan? Nyoe salah inan, hana sah seumayang. Dah, jeuet lagée nyan kan? Tapi meuseu tabaca Allahu Akbar, nyan ka jeulaih salah. Meutamah huruf tasydid pada huruf ha. Okey, Pak. Nyoe. Nyan teugantung bak nyoe meunoe, meunoe lôn tuan peugah. Nyoe kan atra nyan lôn cetak nyan 500 boh. Sisa meunoe lôn leumo-leumo na sekitar 40 leubeh kureueng. Karena nyoe kan ya teupubloe kan nyan untuk nyang teubagi-teubagi kan. Keubeutulan geulakée baroe 30 bah. Lôn mé 40. Jadi nyang 10 nyan, nyan nyang lôn jok. Nanti nyan teuseurah bak BK. Nyan 30, Pak. 30 ribée. Nyan di keudè lôn kalon lé jih, hanjeuet lôn peugah ilée, sabab nyan sisa jih lôn kalon padum boh teuk ilée. Tapi insya Allah, oh, meunyoe kopi halal, tapi masalah jih kopi nyan kan tanda baca jih kan mirah. Untuk meunyoe kopi hana ipeudong bak mirah sama lom. Warna-warna jih. Bak warna jih. Okey. Ka kan? Okey. Nyan ada perlu komunikasi tanyoe singoh pajan-pajan jih lom. Okey. Insya Allah meunyoe imam peureulée, tapeubanyak lom. Okey. Guru jih nyan. Nyoe guru jih pat. Ha. Nyoe guru jih, meunyoe jeuet lôn leubeh lagak. Ha, sabab buku nyoe nyang peugét lôn tuan nyang peugét. Ha. Ha, kaset jih meunyoe peureulée, meunyoe peureulée nyang model kaset, cok nyang model lagée nyoe. Nyoe ka na ngon kaset inoe. Nyoe CD nyoe. Hah? Oh, harganya. Nyoe harga jih keunong jinoe 100. 100, VCD-nya dua. Satu VCD software, yang kedua VCD untuk motivasi. Na ceramah-ceramah motivasi lôn tamong inan. Supaya ureueng leubeh giat untuk memperbaiki bacaan dan seumayang. Ha, kemudian, pakai jih nyoe buku saboh. Kemudian dalam nyoe na buku untuk teubiet bak komputer nanti, flipbook jih. Jadi peue nyang na tulisan inoe lam buku nyoe deuh bak komputer. Jadi lebih mudah. Ya. Harga jih 100 ribée. Nyoe bloe langsung, mungkin hana keunong biaya, tapi meunyoe melalui Bukalapak, meunyoe meulaboh lôn kalon nyang ka peusan, hana biaya. Nanti tinggal pilih mantong, ambil sendiri. Jadi harga tetap 100. Ka kira-kira lé. Ya? Ah, hana, hana. Kiban Pak jinoe? Jinoe. Kiban? Ah, nyoe bulan lôn sampoe saboh. Tapi meunyoe meuseue peureulée, boleh, singoh beungoh jeuet hubungi. Tapi singoh beungoh lôn na halangan keuneuk jak, nyang lôn peugah gobnyan. Na di uroe Senin insya Allah. Singoh beungoh na acara di Kuala Tripa. Okey, mantong na pertanyaan lagi? Na pertanyaan? Nyoe hana lé, ka abéh, ya. Insya Allah, kita tutup. Mudah-mudahan Allah memberkati usaha kita. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.